kab ntsab rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws, me tub thiab me ntxhais, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, haiv neeg Hmoob thoob plaws rau lub lawj kab xwb no. Hnub no kuj yog ib hnub tshwj xeeb uas tseem ceeb thiab muaj nuj nqis. Es ntawm no kuv yog txiv Meej Tsav Vaj Ntawv Xyooj, hais tawm ntawm Hmoob State Hmoob teb chaws uas yog sab seem txoj kev ntseeg kav meej meej tseeb mus ncaj nrab tuaj rau peb sawv daws tau mloog ua ke rau hnub no. Qhov hnub no kuv yuav rov qab los ntsib peb tsoom Hmoob sawv daws mas yog kuv muaj ib lub ntsiab lus tseem ceeb muaj nuj nqis, yog yuav los tshab txhais txog peb haiv neeg Hmoob tus moj keeb cag haiv uas yuav los rub los tsa peb haiv neeg Hmoob lub chim meej mom, kom peb haiv neeg Hmoob sau los ua ib tsob es kom peb txawj los sib hlub sib pab, los koom tes ua ib txoog. Ua ntej thaum kuv yuav tham no, kuv los hais zaj paj huam no rau peb mloog tso, kuv mam li ho pib tham rov tom qab rau peb mloog. Nej sawv daws sab qab mloog tau. Txij li thaum ntuj tsim tau Hmoob, peb tsoom Hmoob ib txwm ntseeg ntuj. Hmoob muaj txuj liaj ia teb chaws, Suav tuaj aw txeeb Hmoob ciam av, Suav tuaj txhav Hmoob teb Hmoob chaw, Suav mus caw luag lwm teb chaws kom pab raws muab phom tua Hmoob. Qee leej Hmoob lub siab tsis ncaj, ntxias tus vaj mus rau Suav hlais, muab Hmoob cais ua pab ua pawg, kom Hmoob tawg ua sab ua sua. Suav mam tua ib pab zuj zus, yuam Hmoob mus teev dab teev qhua, kawm txhij txhua mus txog zaj laug, tshoob kos raug siv kom kawg txuj, kev ntseeg ntuj tsis nco qab lawm. Hmoob mus kawm hais Suav cov lus, coj los mus teev txi xwm kab, tsis paub tab mas zoo siab hlo. Suav liab yog Hmoob tus yeeb ncuab, tseem mus muab lawv lus los teev, coj los txheev mas kom leej leej. Ib tsoom zeej cov tub ntxhais ntse, thob kwj tse kom du dwb dais, muab dej cais kom txhob los tsev, mus nrhiav ntsev los rau zaub noj, kib kiav roj kom tsw qab ntxiag, tig xub ntiag rov los tsom iav, yus kawm tiav luag teej luag tug, tsam luag nug tias koj yog Hmoob, nej kab tshoob kev ntseeg li cas, raws paub mas kuv txiv txawj neeb, neeg tseem ceeb coj dab coj qhua, cov ntxhais qhua yog yuav txiv lawm, muab qua tawm tsis pub rov qab, tsam txhaum dab kev cai dab qhua, muab tshawb xyuas kuj tsis tsim nyog, vim kuv pog los zoo ib yam. Yog nws plam kuv yawg mus lawm, ntxhais nkauj ntxawm puas tu koj siab, vim koj thiab koj tus nus tij koom niam txiv ib lub plab yug, cas ib tug ho muaj nqis dua, xav kom txhua hmo tsoom kib ntxhee, niam lub keeb twb los txog lawm, los peb hawm niam txiv paj yeeb, qhov tseem ceeb yog rau cov ntxhais, kom niam tais los raws tau vauv, los peb pauv mus ntseeg kav meej, kho Hmoob neej raws lub keeb tshiab, txhob caw ntxiab rau kev tshoob kos, tsis txhob tos thaum twg fab sib mam tuaj tsib koj cov txiaj ntsim, es tseem ntim ib thooj siab qaib tias nej saib ntxiab tais lawv tes, zaum no ces mag thov caw zog, puas tsim nyog thiab mas kwv tij, koj tshaj lij muaj zoo lij xeeb, tig los txheeb Hmoob tus kav meej, Hmoob kav meej tsis cais lub xeem, tsis xam txeem koj dab kuv qhua, nws pov puag peb Hmoob txhua tus, los peb mus sib pab thov ntuj, muaj zoo txuj nkauj hnub nraug hli, tus duab ci los roos peb Hmoob. Peb lub koob nrov nto qaum ntuj, muaj zoo txuj cov kob cim haiv, los tiv thaiv peb daim luaj pua, muab Hmoob sua rais lees fib qab, rais fib qab Hmoob teb Hmoob chaw, me tub ntxawg mus tsim neej tshiab, kom ntsa iab raws li lub keeb tiam tshiab tiag peb haiv me Hmoob. Peb ib tsoom Hmoob sawv daws thoob plaws rau lub qab ntuj no, nco qab ntsoov hais tias txoj me kev phem uas peb Hmoob ib txwm muaj, koj cawm ntxiab rau kuv, kuv cawm ntxiab rau koj ntawd muab tso pov tseg mus. es kom peb sawv daws tig los ua ib tsob Hmoob, es peb txawj sib hlub sib pab. Peb haiv Hmoob kom nej muaj tib zoo nco qab ntsoov hais tias qhov peb tsis txawj sib hlub ntawd twb yeej vim yog peb tus yeeb ncuab muab peb cais ua tej pab tej pawg me me, es 18 xeem ces muaj 18 pawg, dhau ntawm 18 xeem ntawd tseem muaj tej pawg me me ntau ntau nyob rau hauv thiab. Los rau ntawm yus tsev neeg kiag lawm, los yus tseem muab yus cov me tub me ntxhais cais lawm. Tus uas hlub yus tshaj plaws yog tus yug yus, tus yus hlub tshaj plaws yog tus yus yug thiab. Peb Hmoob ib txwm ua lub neej nyob, yog leej twg mus raws ntxhais vauv mas nkawm niam txiv uas niam tais yawm txiv ntawd yeej tau lub npe phem. Ho yog tus ntxhais vauv twg ho mus raws niam tais yawm txiv mas tus ntxhais vauv ne los tau lub npe phem tib yam nkaus thiab. Tab sis tus hlub yus tshaj kuj yog niam tais thiab yawm txiv los mas, tus ho hlub yus tshaj kuj yog ntxhais vauv xwb tiag. Peb cov me kwv tij Hmoob tuaj mus nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no, tam sim no cov niam cov txiv nyob teb chaws Amelikas no hais tias ntxhais vauv mas hlub yus tshaj tub thiab nyab thiab. Tab sis cov me tub nyab kom nej txhob tu siab os, ntxhais vauv lawv hlub lawv sab lawv seem, tub nyab koj hlub koj sab koj seem. Es peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws ib txhia tsis txawj xav mas xav li ntawd, tab sis ntawm kuv tus kheej mas tub nyab ntxhais vauv lawv hlub sib txig luag, rau qhov nyias hlub nyias sab nyias seem xwb. Yog li no, nyob rau ntawm peb haiv neeg Hmoob mas kom nej nco qab ntsoov na, kuv los mus tham me ntsis txog ntawm kev ntseeg rau peb tso. Nyob lwm lub teb chaws kuv tsis piav thiab, kuv tsuas piav txog Thaib teb no mas Thaib txoj kev ntseeg uas hauj sam, zaj thiab tsov, es Thaib hu ua Phlab Pub Tab Caub ntawd no mas nws yog faj 2562 no na. Yog li ntawd lub ntiaj teb no nws xub tsim tau deb tshaj ntawm qhov ntawd ua ntej los lawm. Xyov nws pes tsawg roob xyoo los yog pes tsawg nim no million xyoo los lab xyoo li Nplog thiab Thaib thiab Amelikas lawv hais ntawd los lawm. Tab sis txoj kev ntseeg uas Thaib txoj kev ntseeg Thaib nyuam qhuav pib thaum yog tam sim no yog faj 2562 xwb. Ua li nyob rau ntawm lub teb chaws niam dav no uas teb chaws Amelikas no lawv txoj kev ntseeg uas tias yog ntseeg Yexus ntawd los yog tias cov neeg tawv dawb los ntseeg Yexus ntawd, es hauv ntiaj teb no thiaj siv tus zauv uas yog xyoo no ces yog faj 2019 ntag. Yog li no, lawv twb zoo li cov neeg uas twb laus taws lawm, lub hnub twb qaij lawm. Yog li peb txoj kev ntseeg kav meej meej tseeb mus ncaj nrab, uas yog peb tus moj keeb cag haiv yuav los coj peb haiv neeg Hmoob kom peb muaj hwj xyeej muaj hwj chim muaj meej mom, es kom peb sawv los ciaj teb ciaj chaw ciaj nom ciaj tswv ciaj vaj ciaj fwv li nkaus li uas peb cov txiv caj xa nej foom foom ntawd ntag. Yav tas dhau los nej foom mas foom kom peb tau nom xwb, peb tsis tau tswv na. Peb tsis tau yog vaj thiab tsis tau yog fwv na. Peb tsuas yog ua luag nom luag tswv luag txib ncab mus ncab txib nkhaus mus nkhaus xwb. Zaum no peb tus moj keeb cag haiv uas yog peb txoj kev ntseeg kav meej uas niam nkauj hnub txiv nraug hli mus ncaj hnub nab ntug, niam thiab txiv peb yeeb saum ntuj ua lub kaus roos peb. Zaum no nws los roos peb lawm, faj no yog faj rau, yog xyoo zus rau. Mis kas li yog faj 2019, yog txoj kev ntseeg Yexus. Peb txoj kev ntseeg kav meej meej tseeb mus ncaj nrab no yog faj rau ntawm peb lub keeb kav meej uas lub keeb tiam tshiab, lub keeb kav meej meej tseeb mus ncaj nrab no ntag. Yog li no peb lub keeb kav meej no yog leej niam lub hwj chim, tsis yog hais tias peb yuav muab ib tug poj niam twg coj los ua tus niam yuav zaum pem peb pe nws, tsis yog. Yog peb yuav mus hawm leej niam uas yog niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj na, uas yog yav lub neej dhau los lawm peb hu ua niam txiv kab yeeb xyab no na, uas peb hlawv xyab hlawv ntawv uas lub keeb qub ntawd na. Los yog tam sim no peb cov me kwv tij Hmoob uas nej tseem nyob rau ntawm, nej tau ib tug mos ab los nej tseem ua nqaij ua hno mus fij niam txiv kab yeeb xyab ntawd. Hnub no niam lub keeb los lawm, peb cov los ua ntej ntawm no yog peb xub los nyob ua ntej tos nej, peb xub los nyob ua ntej kom nej pom hais tias pus tseeb thiab pus cuav tso, nej cov yog cov siab tseem yau ces nej mam li qab tom qab, es peb cov siab tawv no peb ua ntej. Yog li no, tam sim no peb txoj kev ntseeg kav meej no yog lub hwj chim yuav los rub peb haiv neeg Hmoob thoob plaws qab ntuj kom peb sau los ua ib tsob Hmoob. Es txhob muaj lub zos hais tias zos Hmoob Xyooj, zos Hmoob Lis, zos Hmoob Lauj, zos Hmoob Vaj, Hmoob Vwj, Hmoob ub Hmoob no, koj muaj koj ib lub zos me me puag tid, kuv muaj kuv lub zos me me puag tid, peb cov tub cov ntxhais twb tsis tau kev ua nkauj ua nraug yog koj nyob deb thiab lub zos me na. Ces yog li ces thaum no tus yeeb ncuab npeb cais ua tej pab tej pawg me me no ces Suav tuaj ua luam tod ces Suav tias dag yus tias kuv mus txog lub zos tod kuv ua luam tod mas kuv hnov lawv ntxhi ntxhi tias lawv tuaj muab nej tua no lauj. Suav los txog tom yus Suav los dag yus tias kuv mus txog tod kuv mus ua lag ua luam txog tod mas kuv hnov lawv ntxhi ntxhi tias lawv tuaj muab nej tua no lauj. Suav ntxias yus yus sib tua yus xwb peb cov kwv tij Hmoob sawv daws. Yog li no thaum no yog peb mloog txog tias ob lub zos tod yog lawv tuaj tua lub zos tod lawm, ob lub zos tod xeem dab tsi xeem no tsis quav ntsej txog li. Yog li no lawv tuaj tua txog lub zos tod tias lub zos tod xeem dab tsi xeem no xwb tsis quav ntsej txog li, lawv xwb kav liam lawv tuag lawm. Qhov ntawd yog los ntawm tib qho Hmoob kab li kev cai dab qhuas tus yeeb ncuab muab peb txwv kom peb zoo li no peb thiaj li tsis muaj zog, peb thiaj tsis muaj zog los ua ib tsob Hmoob. Lawv maj mam ntxias peb sib tua peb thiab lawv tuaj tua ib teg ntxiv thiab ces lawv rov qab los dag rau peb ces peb rov qab sib ntxub peb ces peb tawg tas xwb ces lawv nyob li ib co hauj lwm yeeb, lawv nyob li ib co ua lag ua luam, lawv nyob li ib co txeeb liaj txeeb av txeeb teb txeeb chaw xwb. Peb tsoom me Hmoob sawv daws muab tej no coj los tso rau nej lub hlwb es ua tib zoo xav kom xeev xav xeev ras los ib tsob Hmoob. Hmoob ib txwm hais lo lus tias dab li dab muaj pob ntseg xwb dab tsis muaj qhov muag, yus hais li cas dab yeej yuav li ntawd. Tag nrho peb haiv neeg Hmoob zaum no kom nej nco qab ntsoov tias peb Hmoob ib txwm ntseeg lub ntuj lub teb, ntseeg niam nkauj hnub txiv nraug hli, saud muaj ntuj hauv muaj av. Peb hais dab tsi ib riag ob tog tu rau lub ntuj lub teb nrog paub thiab nrog hnov. Ces peb haiv neeg Hmoob sau los ua ib tsob peb los ua tus neeg zoo. Peb muaj tus Vaj Leej Plaub txais tau lub keeb no los lawm los pov puag peb lawm, peb tsuas yog cov los ntseeg los raws qab nkaus xwb. Peb los nyob rau ntawm peb tus moj keeb cag haiv uas yuav los coj peb haiv neeg Hmoob kom peb muaj zog muaj hwj xyeej muaj hwj chim xwb. Ces yog li no, peb cov me kwv tij uas yog hais tias lub xeem Xyooj kiag li kuv no, peb lam hais tias lub xeem Xyooj tab tseem muaj cov me hais tias tsiab nqaij lauj, kauv lev lauj, sau sub thiab ntxus sub lauj, cov tso plig tib si lauj ne. Ces yog tias muaj teeb meem txog peb cov Xyooj ces tias ob mloog mloog cov Xyooj ntawd yog leej twg, cov niag Xyooj no, yog li ces tsis yog peb cov kav liam thiab. Qhov ntawd yog qhov peb tsis sib hlub, peb tsis muaj tus moj keeb cag haiv ntawd peb tsoom Hmoob sawv daws. Nej muab ua tib zoo tsom kwm saib rau luag lwm haiv neeg tau luag ua dab tsi luag moj them nqa kab koom tej nroo. Yog luag ntseeg txoj kev ntseeg twg ces luag haiv neeg ntseeg tib txoj nkaus xwb na. Txawm yog qhov twg los xij peem luag ntseeg tib txoj xwb na, tiam sis peb li ces koj dab kuv qhua, koj pab kuv pawg, koj caj kuv ces yus twb cais yus cov me tub me ntxhais ntawm yus lub xub ntiag ua ntej kiag lawm ne, twb cais yawm yij yawm dab kiag lawm ne. Ces yog muaj teeb meem tuaj txog yawm yij ces dab laug tias yog yawm yij lawv xwb kav liam lawv muaj lawv tus coj xij peem lawv no na. Ho yog muaj raug rau dab laug ces yawm yij tias o yog dab laug lawv, lawv muaj lawv tus coj xij peem lawv thiab na. Peb tsis tau mus quav ntsej txog thiab na. Ces thaum lawv maj mam tua ib pab zuj zus tua tua tuaj txog yus ces tib khauj tsiav xwb ces nkaws xwb. Hnub no kuv thiaj muab cov lus no coj los tshab txhais rau peb tsoom Hmoob sawv daws kom nej rov qab nco zoo zoo hais tias Thaib txoj kev ntseeg mas Thaib hais tias yog faj 2562 no. Amelikas thiab cov neeg tawv dawb lawv ntseeg Yexus lawv tias faj 2019 no na. Peb haiv neeg Hmoob zaum no niam lub keeb los lawm yuav los hlub peb haiv neeg Hmoob, yog lub hwj chim ntawm leej niam uas yog tus niam Paj Yeeb saum ntuj yuav los pov puag peb haiv neeg Hmoob thiab txiv Paj Yeeb thiab niam Nkauj Hnub txiv Nraug Hli lawv los niam pog txiv yawg tub nyab ntxhais vauv tib si. Yuav los ua lub kaus roos peb haiv neeg Hmoob, ua tus duab ci rau peb haiv neeg Hmoob, yuav los tsa kom peb haiv neeg Hmoob sawv los cia neeg tiag tiag li, cia teb cia chaw thiab kom peb txawj sib hlub tiag tiag li. Hnub no nej leej twg tsis tau xeev xav tsis tau xeev ras, koj txawm thuam los kav liam koj thuam koj, yog koj thuam kuv ces kuv hais tsis tau dab tsi rau koj li. Tab sis kom koj nco qab ntsoov tias saud muaj ntuj hauv muaj av os, lub ntuj ntsia ntsoov peb na peb cov me kwv tij Hmoob sawv daws. Ib puas tsav yam thaum twg peb thov ntuj nkaus xwb ntag. Yog li no txhua tsav txhua yam peb tau muab xyuas kom meej meej pem kom yog yog. Es tam sim no peb sawv daws los ntseeg kav meej li ces txhua leej txhua tus tus kav meej no tsis cais ib tug me kwv tij Hmoob twg li, tsuav yog koj yog Hmoob xwb ces lawv lees txais tos koj tag nrho li thawj thawj kauj ruam. Tom qab mus yog tias tag nrho qab ntug khub no lawv nyiam los nrog peb ntseeg ces lawv los nrog peb ntseeg ces ntseeg tag nrho li. Thawj thawj lo lus lawv tau hais tias thov txog niam thiab txiv Paj Yeeb saum ntuj ntawm lub keeb kav meej no, los tom qab kawg nkaus lawv hais li cas hais tias meej tseeb meej tseeb no los mas. Toom nruab nrab ne lawv txawm yuav hais lawv lus lawm kuj tsis ua li cas thiab. Zoo ib yam li nkaus li peb cov me kwv tij Hmoob uas mus ntseeg Yexus los yog ntseeg Vajtswv ntawd lawm, lawv hais ib kuag lus Hmoob ib kuag lus Meskas ib kuag lus Thaib ib kuag lus Nplog rau hauv, thaum kawg lawv hais amees amees ne. Amees ces yog txhais tau tias peb mus qiv lawv tsev nyob thiab ua quav nyuj puab phawv mus qiv luag roos rho hnav mus qiv luag txiv nees mus thauj zaub thauj pob kws thauj nplej ib hnub xwb os. Ces lawv yeej pub yus kawg os, lawv yeej qiv rau yus tab sis mas tsis yog qhov kom yus muaj hwj chim no na. Yog koj hnav tau ib ce ris tsho zoo zoo ces yog Yus cev kiag li kuv cev no mas thiaj yog kuv cev os. Yog peb mus qiv luag li los hnov xwb ces quav nyuj puab phawv xwb kom peb tsoom Hmoob nco qab ntsoov li ntawd. Luag lwm sab tseem kev ntseeg nyob qab ntuj khwb no luag yeej hlub peb yeej pab peb kawg nkaus tab sis yog quav nyuj puab phawv xwb kom peb nco ntsoov li ntawd os. Kav meej meej tseeb mus ncaj nrab thiaj yog peb lub keeb uas yog Hmoob ib txwm ntseeg lub ntuj lub teb, ntseeg niam nkauj hnub txiv nraug hli, nws thiaj li yuav los coj peb hnoov Hmoob mus rau txoj kev vam meej. Es thaum kawg no kuv kom peb tsoom Hmoob sawv daws ua tib zoo muab coj los tsom kwm coj los xav, kom peb sawv daws thoob tsib to nrog, nco qab ntsoov sau peb hnoov Hmoob los ua ib tsob, tsis txhob mus ua lub zos ub zos no lawm, tsis txhob mus ua koj dab kuv qhua lawm, los peb ntseeg tib tug kav meej, peb yuav mus ua ib tsob, yuav mus ciaj neeg ciaj vaj ciaj hwv ciaj nom ciaj tswv ciaj teb chaw chaw tiag tiag. Thaum kawg no thov kom niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj foom koob hmoov rau peb tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj, kom peb los mus ciaj teb ciaj chaw, ciaj nom ciaj tswv ciaj vaj ciaj hwv los ua ib tsob Hmoob kom muaj nuj nqis nrov npe thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Thaum kawg no kuv yog Txiv Meej Tsav Vaj Ntxawm Xyooj, zoo siab ua nej sawv daws tsaug, peb mam sib ntsib dua.